Ŋa Ala subhanahu wa ta'ala tentu, Mansoo miŋ jarita tentu la. Wo koolaa m be His Excellency Sheikh Professor Doctor Alhaji Yahya A. J.J. Jammeh Babil Mansa kontoŋ na. M be Gambia diŋolu kontoŋ na. Gambia diŋ kendoolu, atolu miŋ be Gambia aniŋ Gambia ye banta la. Banku diŋ kendoolu, bankoo kanunte diŋolu, m be a fo la ali muumee ko assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Nte Muhammad Marone muruta naŋ bii arjuma luŋo la. Ŋa Ala Maarii Mansa Tallaa tentu, Mansa Kallankee, kiitiiteelaa Mansoo, duniyaa neemoo Maariyo aniŋ laakira neemoo Maariyo. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. M be Gambia diŋolu kontoŋ na saŋo la, miŋ keta n na Vice President ti, Alieu Badara Joof. M be a la family kontoŋ na saŋo la, n se n muɲa, ŋa n sabari, ŋa a so duwaa la fo Allahu subhanahu wa ta'ala se a so Jannatul Firdaus la. Waati wo waati ŋa a so duwaa la, m bee ka ɲiŋ ne batu. Ntolu kiliŋ wo kiliŋ, a si mee ɲaa wo ɲaa, m bee be muruŋ na Allahu subhanahu wa ta'ala kaŋ ne. Komi Allahu subhanahu wa ta'ala faŋo ye a fo ɲaameŋ, ali bota nte Ala la ali daa, ali be muruŋ na nte Allahu subhanahu wa ta'ala le kaŋ. N se a so duwaa la, aniŋ saabante furelu toomaalu, a la dimbaayaalu, m be a fo la ali ye ko ali se n muɲa, ŋa n sabari, ŋa kuwo bee cika, ŋa a dii Allahu subhanahu wa ta'ala la. A taata, ŋa duwaa a ye fo Allahu subhanahu wa ta'ala se a dundi Arjanna Firdaus kono, aniŋ furee toomaalu. Saayaa te baayi la, ntolu hadamadiŋ kiliŋ wo kiliŋ, a si mee ɲaa wo ɲaa, m bee be muruŋ Allahu subhanahu wa ta'ala kaŋ ne. M maŋ naa baluwo la jaŋ, badaa badaa baluwo la ɲiŋ duniyaa kono. A si mee ɲaa wo ɲaa, fo m bee se muruŋ Allahu subhanahu wa ta'ala kaŋ, m bee be looriŋ wo siloo le kaŋ, a te baayi la. Aniŋ i borita i taata mintoo le, aniŋ i ye muŋ place faa le mara, a si mee ɲaa wo ɲaa, i be muruŋ na Allahu subhanahu wa ta'ala kaŋ ne. Alieu Badara Joof taata, ntolu fanaŋ miŋ be kooma, a si ke m bee karaŋo ti. Maralaa wo maralaa, a si mee ɲaa wo ɲaa, fo Ala Maarii Mansa Tallaa se i niyo taa, a te baayi la. Aniŋ i ye muŋ place le mara, a te baayi la. Aniŋ joŋ kiliŋ a te kana la saayaa la, fo Ala subhanahu wa ta'ala se m bee niyo taa, a ye m bee konti bo. Alieu Badara Joof taata, a ye ntolu miŋ fanaŋ tu kooma, alamaa wo maarii, niŋ Ala Maarii Mansa Tallaa be n niyo taa la, a ye m bee tara looriŋ kuu kendoo kaŋ. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wo koolaa fanaŋ, ŋa m baarimusoo la saŋo moyi miŋ keta Princess Jatta ti. M baarimusoo, m be i kontoŋ na saŋo la, m maŋ a moyi nuŋ juuna. N se n sabari, ŋa kuwo bee cika ŋa a dii Allahu subhanahu wa ta'ala la. Ŋa duwaa furelu ye. M be i kontoŋ na baake saŋo la, m be i kontoŋ na, m be i kontoŋ na, m be i kontoŋ na saŋo la, Princess, m baarimusoo. Taalaa Alamaa neema niŋ kafaroo ke la a ye. Alamaa Ala Maarii Mansa Tallaa a so Jannatul Firdaus la. Wo koolaa m be ɲiŋ kibaaroo dii la APRC diŋolu la, Babil Mansa kanuntewolu. Atika Babil Mansa chat group, wolu le ko i ye kumandiroo ke fundraising program, i be a ke la Willis Night Club saama. Moo wo moo ka i danku His Excellency la, Sir Professor Doctor Alhaji Yahya AJJ Jammeh Babil Mansa, ali ŋa taa ŋa Atika Babil Mansa chat group ŋa i kaŋo jaŋayandi. I be looriŋ Babil Mansa le kooma, i be Babil Mansa le faasaa kaŋ. APRC diŋolu, ntolu fanaŋ miŋ ko n ka n lamoyi Babil Mansa la, ntolu miŋ fanaŋ laata ko His Excellency Sheikh Professor Doctor Alhaji Yahya AJJ Jammeh Babil Mansa, ate le taa mu APRC ti, Anduŋ fanaŋ ate lom APRC faa ti. Woto ali ŋa taa m bee ŋa maabee ɲiŋ dulaa to, miŋ be ke la Willis Night Club saama. I ko tiketoo mu 200 le ti. Moo wo moo se futa noo jee, ali ŋa wuli ŋa taa ŋa i kaŋo jaŋayandi. A saamoo miŋ be ke la dimaasoo ti, i ko i be n na Supreme Party Leader, the founding father of the APRC, His Excellency Sheikh Professor Doctor Alhaji Yahya Abdul Aziz James Junkung Jammeh Babil Mansa, i be a award la. Woto APRC diŋolu be daa wo daa, Babil Mansa kanuntewolu, ali ŋa taa ŋa a tandi duniyaa la. Tooɲaa, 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 ŋa a tandi ko, hani bii, hani saama m be looriŋ Babil Mansa le kooma, m be a faasaa la. APRC diŋolu, ali ŋa taa ŋa a tandi duniyaa la. Ali ŋa taa ŋa a tandi ko Babil Mansa, m be looriŋ i kooma bii, m be looriŋ i kooma saama. Atika Babil Mansa Chat Group, i ko i be a award la. Ali ŋa taa ŋa i sembentiyandi, ali ŋa taa ŋa a tandi i la ko Atika Babil Mansa Chat Group, ali ye Babil Mansa kanu ɲaameŋ, n fanaŋ ŋa a kanu wo le ɲaama. Babil Mansa la kuwo n te a tu la kooma. Ali ko feŋ wo feŋ, m bi jee, m maŋ tara kooma. Ali ŋa wuli ŋa taa ŋa a support. Ali ŋa taa ŋa taa Babil Mansa la awardoo, a la medaayoo kama. I be a ke la Lambeŋ Saint Peter's, insha Allahu Rabbi. Ali maa ali ye programoo ke kayiroo kono, ali ye a baŋ kayiroo kono. Wo koolaa fanaŋ n na Honorable Almaami Jiba, arajuma miŋ ka naa naŋ, insha Allahu Rabbi, a be a la luŋo, a be a la wiinoo, a be a juura la a la saatee to Fooɲi. Woto APRC diŋolu be daa wo daa, ntolu miŋ ko n ka n tanku Babil Mansa la, ali ŋa findi ŋa a tandi ko moo wo moo be Babil Mansa kooma, i be a faasaa kaŋ, n fanaŋ be looriŋ m be i faasaa la. A maŋ ke problem ti de, ali ŋa taa ŋa a tandi duniyaa la, ali ŋa taa ŋa a tandi Gambiyanoolu la ko, hani bii, hani saama, m be looriŋ Babil Mansa kooma, m be a faasaa la. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. Baadiŋ Gambiya diŋolu, n meeta kuma la ali ye. N ko ali ye ko nte maŋ ke politicianoo ti. Alamaa Allahu subhanahu wa taala ye n tanka ka ke politicianoo ti. Alamaa Allahu subhanahu wa taala ye n tanka ka ke politicianoo ti. Alamaa Allahu subhanahu wa taala ye n tanka ka ke politicianoo ti. N maŋ ke politicianoo ti. N na bankoo ŋa wo le je, m be n na bankoo le faasaa la. Adama Barrow, Yankuba Dramé, Mamad Cham, Seck Umar Faye, ali la feeroo warata ɲaa wo ɲaa, Ala Maarii Mansa Tallaa la feeroolu warata ali la feeroo ti. Ali niŋ Macky Sall be tapaleyaa miŋ bee la, ŋa a kibaaroo soto le, ŋa a kibaaroo moyi. Niŋ ali ye a baayi atolu kiliŋ wo kiliŋ, i ye ali kulli miŋ na, ali too maŋ ke wo ti. Billahi, wallahi, tallahi, n maŋ nimisa ka kumoo ɲiŋ fo. Alamaa Allahu subhanahu wa taala ye n tanka soojaroolu dookuwo la Gambiya bankoo kaŋ. Alamaa Allahu subhanahu wa taala ye n tanka soojaroolu dookuwo la Gambiya bankoo kaŋ. Alamaa Allahu subhanahu wa taala ye n tanka soojaroolu dookuwo la Gambiya bankoo kaŋ. Alamaa Allahu subhanahu wa taala ye n tanka soojaroolu dookuwo la Gambiya bankoo kaŋ. Alamaa Allahu subhanahu wa taala ye n tanka soojaroolu dookuwo la Gambiya bankoo kaŋ. Alamaa Allahu subhanahu wa taala ye n tanka soojaroolu dookuwo la Gambiya bankoo kaŋ. Baadiŋ Gambiya diŋolu, atolu miŋ ka n lamoyi niŋ hakkiloo la waati wo waati, ŋa ɲiŋ fo n na audio kono a meeta. N ko Senegal bankoo, i la mansakundaa, i be lafiriŋ tajiriyaa la puru ka taa ka boyi MFDC kaŋ Casamance saatee kono. I ye feeroo miŋ landi wo loŋ ɲiŋ ti ko, i be tilimbaliyaa ke la, i be loo la, i be kesoo fayi la Gambiya bankoo kaŋ, i be kesoo fayi la Guinée Bissau, puru wolu si a fo ko MFDC wolu le ye bundiroo ke. The Gambia National Army, n ka miŋ fo ali ye, billahi, wallahi, tallahi, n kalite Ala la. Billahi, wallahi, tallahi, n kalite Ala subhanahu wa taala la. Billahi, wallahi, tallahi, n kalite Ala subhanahu wa taala la. Mansoo miŋ ye saŋo daa, a ye bankoo daa. Adama Barrow, aniŋ a la defense minister, i agreeta puru Senegal soojaroolu ye Gambia bankoo use ka MFDC attack. Kanilai Battalion, ali ye koridaa miŋ muta, ali ye a ke battalionoo ti. Sibanor, ali si ali hakkiloo tu baake, baake. Senegal le be tawu la, i be ali buŋ na turoonoo la, i be tawu la, i be seroolu fayi la ali kaŋ, puru ali jusoo se bo, ali ye a fo MFDC loŋ, ali ye taa ali MFDC attack. N be miŋ fo la ali ye, Senegal soojaroolu, Gambia National Army, ali baŋ Senegalelu ka loo n na bankoo kaŋ, i ka turoonoo muta, i ka a fayi. N meeta ka diyaamu ali ye. Senegal mansakundaa ye soojaroolu miŋ fee naŋ, i ye i samba HLM-o to, doolu be Biyam, doolu be kamfaariŋ, doolu be kamfaariŋ ne, muŋ ne mu, i la kodoo i buka a bee dii i la, i ka half dii i la le, i ye half muta, i ka a fo i ye ko niŋ ali la missionoo banta Gambia, niŋ ali muruta naŋ, m be ali la kodoo seyindi la, m be ali la kodoo bee dii la ali la. Saayiŋ i ye wolu samba, i ko i ye ko niŋ ali la missionoo banta, so wo kono, niŋ wolu faata wo kono duŋ, wo kodoo ɲiŋ miŋ tuta, i be a ke la ɲaadii le? The Gambia National Army, especially Kanilai, niŋ Senegal le be tilimbaliyaa ke la, i be looriŋ i be kesoo fayi la, a be taa kaŋ Casamance, ali i stop. Billahi, wallahi, tallahi, niŋ ali ye i stop, doolu be i kono i be surrender la. Ali be support soto la Yundum Barracks, ali be support soto la Fajara Barracks, ka Senegal bondi Gambia bankoo kaŋ. Adama Barrow, Cheikh Oumar Faye, Yankuba Dramé, Amadou Cham, Macky Sall, niŋ a ye a tara atolu le baa fuluta moolu ti, ɲinaŋ saŋo le mu a be koyi la. Ali a try, ali ye a jiibee. Ali si a loŋ ko moolu le ye a fo n ɲe Gambia National Army, wolu maŋ feŋ karaŋ fo weaponoo. Moo jamaa le resignta army, wolu maŋ feŋ wo feŋ karaŋ fo niŋ a maŋ ke weaponoo ti. Adama Barrow, n kalita Allahu subhanahu wa taala, niŋ i ye fitinoo maa la Gambia bankoo kaŋ, furee 12 i be tara la a kono, i te kana la. Niŋ i ye a miira ko i be fitinoo maa la, ECOWAS le be i bambu la, i ka i faŋolu neene, Adama Barrow. N meeta diyaamu la ali ye, n ko ali ye ko ali taaɲaa be jawuyaa la, a be saŋara la. Ali taaɲaa be jawuyaa la, a be saŋara la. Timothy Sanyang, commander at the Kanilai Barracks, niŋ i sonta, Senegalelu ka loo i ka turoonoo fayi waati wo waati, Senegalelu ko i be n na territory use le ka duŋ Senegal, ka duŋ Casamance kono. Billahi, wallahi, tallahi, niŋ moolu reacta, niŋ moolu reacta, i ko i be kuu doo ke la, billahi, wallahi, tallahi, i be foo la i niyo la. Ali ɲaa be a la, Senegal be bala firiyaa la, turoonoo i ka miŋ fayi, a ka bo Gambia bankoo le kaŋ ka taa Casamance. I ye kuwo bee ke le, i maŋ siloo soto i be duŋ na noo Casamance ɲaameŋ, saayiŋ i lafita ka Gambiyanolu alitolu le ɲori. M be a loŋ na fo alitolu Gambiyan soojaroolu, fo tooɲaa, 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 ali ka miŋ fo. Ali ye i kali Kuraanoo la ka a fo ko m be Gambia diŋolu tanka la, aniŋ i la naafuloolu niŋ i la feŋolu bee, a be koyi la ɲinaŋ saŋolu la. Fo alitolu soojaroolu, fo tooɲaa, tooɲaa, ali ye ali la dookuwo loŋ ne, ɲinaŋ saŋo le m be wo fanaŋ loŋ na. Adama Barrow, niŋ ali ye a baayi, billahi, wallahi, tallahi, alitolu maŋ ke diŋ kendoolu ti. A kumakaŋo maŋ fo n fee, n maŋ nimisa ka a fo. Adama Barrow ye bankoo taa faniyaa kaŋ, i la mansakundaa ye bankoo taa faniyaa kaŋ, ali be continue ka faniyaa fo Gambia diŋolu ye, a maŋ daŋ wo la, ali ko ali be fitinoo maa la Gambia bankoo kaŋ, ali maŋ Gambia bankoo samba noo, moolu be faa kaŋ luŋ wo luŋ, moolu niyo be toora kaŋ luŋ wo luŋ, ali ko ali be Gambia bankoo le mala la. Ali a try, ali ye a jiibee. Insha Allahu Rabbi, niŋ Allahu subhanahu wa taala sonta, West African countries i be karaŋ na ite niŋ Macky Sall la. I ye a loŋ n meeta a fo la ali ye le, n ko ali ye ko ali taaɲaa be jawuyaa la. Bii Senegal be ɲaadii bii? Senegalelu fele i ka turn, moo bee ka turn. Billahi, wallahi, tallahi, ali be a loŋ na ko Babil Mansa, His Excellency, Ala Maarii Mansa Taala ye a kii naŋ missionoo la duniyaa kono. President Jammeh, Ala subhanahu wa taala ye a kii naŋ missionoo la Gambia duniyaa kono. Ali maŋ a loŋ, ɲinaŋ saŋo ali be a loŋ na le. Ite Adama Barrow, i maŋ balafaa soto. I maŋ balafaa soto diŋo ye daameŋ to, i te balafaa soto la moo ye koteke. I ye i diŋo sacrifice. A maŋ daŋ wo la, i ko i be Gambia diŋolu sacrifice la. I maŋ balafaa musoolu ye. I maŋ balafaa dindiŋolu ye. I maŋ balafaa fondinkeelu ye, ali ko ali be Gambia bankoo mala la, atolu la own interest. For 42 years, MFDC be wuloo kono. Jawara la waatoo la, i niŋ Jawara maŋ problem soto. President Jammeh la waatoo, i niŋ a maŋ problem soto. Ite naata naŋ, i ko i be a ke la semboo ti ka taa ka bo i kaŋ. I ye i toora muŋ ne la? MFDC, i ye i toora muŋ ne la? Adama Barrow, i niŋ i la mansakundaa. I maŋ ali toora feŋ wo feŋ na. I maŋ ali toora feŋ wo feŋ na. Niŋ ali ye a miira ko moolu be sii la le, i ye ali jiibee, ali Gambia bankoo mala. Ali lafita ka miŋ ke kani Fooɲi bankoo kaŋ, ali a ke, ali ye a jiibee, fo a be tena Fooɲi le. Adama Barrow, ali lafita ka miŋ ke Fooɲi, ali a ke, ali ye a jiibee, fo a be tena Fooɲi le. Ali se nimisa, muŋ ne ye a tinna ali naata ɲiŋ duniyaa kono. The Gambia National Army. The Gambia National Army. Ali ye Kuraanoo le muta, ali ye kali Allahu subhanahu wa ta'ala la, ko ali be bankoo tanka la, ali be bankoo diŋolu tanka la. The Gambia National Army in West African countries, a banku ti jee miŋ ye Gambia National Army feeyaa. Ate mission to, missionoo miŋ ye a loŋ ko Gambia diŋo ka taa jee, i niŋ niikuyaa ka bo naŋ wo bankoo ɲiŋ kaŋ. Anywhere Gambian soldiers go for mission, they come with a good result. Gambia National Army. Gambia National Army ye kayiroo sabatindi Guinea Bissau. Ye kayiroo sabatindi Sudan. Banku jamaalu, Gambia National Army, Liberia aniŋ banku jamaalu, Gambia diŋolu, soojaroolu le wulita i taata ka i niyo laa ka kayiroo sabatindi wo bankoolu kaŋ. Muŋ ne ye a tinna ali faŋo la bankoo kaŋ, ali maŋ kayiroo sabatindi noo ali la bankoo kaŋ, the Gambia National Army? Muŋ ne ye a tinna ali faŋo la bankoo kaŋ, ali maŋ ali la bankoo diŋolu niyo tankandi noo? Gambia National Army Sudan, soojari maalu feeyaa Sudan. Soojari maalu feeyaa Sudan. N ko ali ye ko, there was a time in Sudan, at that time, 2006 or 2005, I can fully remember. Savage loŋ nuŋ contingent commander ti, Jallow. Kabiriŋ i ye Seth Njai bondi State House, i ye miŋ murundi a noo to. He was the commander. Leberoolu ye Senegal muta. I ye Senegal diŋolu faa wuloo kono. Moo miŋ taata fo luulu. Nigeria wulita le niŋ i la helicopter ka Sudan round, ka leberoolu la dulaa round, ka a round ɲaa wo ɲaa, i maŋ kuu ke noo. Rwanda wulita, i maŋ kuu ke noo. Banku wo banku be wo saatee kaŋ, i bee wulita, i maŋ kuu noo. The Gambia National Army, bankoo miŋ dooyaata duniyaa, bankoo miŋ dooyaata West African country bee ti, Gambia Army wulita, i dunta wuloo kono. Billahi, wallahi, tallahi. General Musa Savage na Gambia bankoo kaŋ. Ali a ɲininkaa fo n ka miŋ fo, n ka faniyaa le fo ali ye. I dunta wuloo kono, ye Senegal soojaroolu fureelu muta, ye i bondi naŋ leberoolu buloo kono. There was a time in Sudan, Rwandisolu, i niŋ leberoolu lafita sele la ɲoo kaŋ, Gambia diŋolu le ye i kanandi. Gambia diŋolu le ye i kanandi. Gambia National Army, Gambia National Army, Alamaa Allahu subhanahu wa taala ye fitinoo tanka Gambia bankoo kaŋ. Alamaa Ala Maarii Mansa Tallaa ye fitinoo tanka Gambia bankoo kaŋ. Alamaa Ala Maarii Mansa Tallaa ye soojaroolu dookuwo tanka Gambia bankoo kaŋ. Adama Barrow, i niŋ i la mansakundaa, ali balafaa musoolu ye. Adama Barrow, i niŋ i la mansakundaa, ali balafaa soto dindiŋolu ye. Ɲiŋ kibaaroo ŋa a soto naŋ ka bo naŋ Senegalelu faŋolu le buloo kono. I ye ɲiŋ ne sign, i be pareeriŋ ɲiŋ ne kamma. Atolu miŋ ye a loŋ ko ali be border bala, border, ali si ali hakkiloo tu baake baake. And Kanilai soojaroolu, m be a fo la ali ye ko ali si pare anytime, i si ali buŋ noo naŋ tronoo la le, i si ali buŋ noo naŋ selsoo la le. Miŋ be a tinna ali si kaŋ fo ali ye react. A maŋ ke MFDC ti, Senegalelu lom. Billahi, wallahi, tallahi, nallahi, n kalita Ala la. A maŋ ke MFDC ti, Senegalelu le be wo balafiriyaa la. I pareeta wo strategy le ke la, miŋ be a tinna atolu si loo i kaŋ. Adama Barrow, m be kuu kiliŋ fo la i ye, i niŋ Senegal soojaroolu. Ali ye a loŋ ko, niŋ ali dunta, niŋ ali finta Gambia, ali ye a loŋ ko lebeloolu ye ali surround le. Billahi wallahi tallahi, niŋ ali ye ɲiŋ fitinoo mala, ali be a je la Gambian Armed Forces niŋ MFDC ka laa ɲoo kaŋ, ka Senegal jankaniŋ kuntu na bankoo kaŋ. A te baayi la muk, billahi wallahi tallahi. Muŋ ne mu ɲiŋ ti, Senegal maŋ kayiroo sabatindi faŋo la bankoo kaŋ. I ka naa na bankoo kaŋ, i ko i be moolu toora la na bankoo kaŋ. Fo ali ye a miira Ala Maarii Mansa Taala be siinoo la baŋ? Fo ali ye a miira Ala subhanahu wa taala be siinoo la? Gambiyanolu, ali ŋa baatariyaa faasaa bula, ŋa tooɲaa faasaa, Gambiyanolu. Alitolu miŋ ka loo ka a fo ko Senegal miŋ be Fooɲi, wo le mu ECOWAS le ti. Ali ŋa Fooɲo baatariyaa faasaa la, ŋa tooɲaa faasaa. Fo ali ye a miira niŋ Fooɲi malata, kayiroo be Gambiya bankoo kaŋ ne baŋ? Fo ali ye wo le miira? Kesoo maŋ baa loŋ, a maŋ faa loŋ. Kesoo maŋ baa loŋ, a maŋ faa loŋ. Kesoo maŋ baa loŋ, a maŋ faa loŋ. Gambiyanolu meeta fo la le, n ko ali ye ko Adama Barrow maŋ balafaa soto. N ko ali ye ko Adama Barrow, a niŋ a baamaa le faata bii, a la baade dulaa ate maabee la jee. Fo ali ye a miira n ka taaliŋ taaliŋ ne fo ali ye baŋ? Adama Barrow a wuluubaa miŋ ye a wuluu, a niŋ wo faata, a maŋ taa loo la wo la furee kunto, i be a baaree kaŋ daameŋ to. Adama Barrow maŋ taa feŋ feŋ fo the vice president la residence to, a maŋ taa feŋ feŋ fo jee fo gaarawallee kumakaŋo. Moo faata a be laariŋ, i maŋ kuma kende fo, fo gaarawallee kumoo. I la former vice president be siiriŋ jee, i be wo telindiri la Adama Barrow. Adama Barrow ite mu moo siifaa le ti. Fatoumata Jallow Tambajang, waati miŋ na a mu vice president ti, wo maŋ tara dookuu la. Wo be i la palaasoo le jiibee kaŋ. Ousainou Darboe be i la palaasoo le jiibee kaŋ. Isatou Touray, Isatou Touray, wolu bee keta palaasoo le jiibee. Ok. Alieu Badara Joof, Alamaa, Ala Maarii Mansa Taala su Jannatul Firdaus la. Tilimaliyaa miŋ be Gambia, ŋa a bee kalamuta le m be a moyi kaŋ. Insha Allahu Rabbi, niŋ Ala subhanahu wa taala ye m maabee dimaasi luŋo la, ali be m moyi la le, insha Allahu Rabbi, niŋ Ala sonta. Ɲiŋ kibaaroo, wo le be m bulu, m be miŋ fo la ali ye, Gambia National Army. Ali si a loŋ ko Adama Barrow niŋ a la mansakundaa i pareeriŋ ɲiŋ ne la puru ka Gambia bankoo mala. Woto moo wo moo ye a loŋ ko i mu soojaaroo ti, i se stand by, i se prepare. Any day selisoolu jonta barracks-olu kono, ali si a loŋ ko Senegal le mu, a maŋ ke MFDC ti. Anduŋ Senegal soojaaroolu jamaa bi jee, i be kamfaariŋ i kamma le. Niŋ a ko kirim, billahi, wallahi, tallahi, i be kidoo landi la. Gambia Army, ali ali la bankoo kanta, ali ali diŋolu kanta, ali ali la musoolu kanta. Ali ye i kali Qur'aanoo la. Ali a loŋ ko luŋ miŋ na ali be muru la Ala kaŋ, Ala be ali kontiboo la le de. Maralaa wo maralaa, Ala Maarii Mansa Taala be kontiboo la. Sako alitolu soojaaroolu. Soojaaroo, i ye i kali le ko i be i la bankoo le kanta la. I ye i kali le ko i be bankoo le kanta la, woto ali bankoo kanta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Assalamu alaikum, One Gambia. Mr Manjang, Mr Manjang, ɲiŋ mu kuu bandiŋo le ti, a sooneyaata de. Niŋ President Barrow ye a noo, billahi, a ye Lantomboŋ Tamba naafee naŋ, a ye a ke CDS ti. Kaatu, wo le beteyaata. CDS kende baa le mu Lantomboŋ Tamba ti. Anduŋ Fabakary Tombong Jatta, Speaker of National Assembly, Gambia jaŋ, ate le moo bee noo wo la. Kaatu is very good puru ka state of emergency dundi. Seydou Njie fanaŋ, dookuulaa baa le mu. So dookuulaa baa, i maŋ ɲaŋ na wo ke la Deputy Speaker of National Assembly ti. I ɲanta a ke la Vice President le ti, kaatu Vice President la dookuwo le ɲanta wara la President la dookuwo ti. So for me, Seydou Njie would be good, i ye a ke Vice President ti. Wo ka miŋ yitandi moolu la, wo le ɲiŋ ti ko NPP a maŋ ke parti ti. Founderlu minnu be NPP la, wolu le, that mean those people are useless for Adama Barrow. Adama Barrow ɲaakoto, well, they are useless. Wolu useless le di. Kaatu, Number 1, Suntu Touray. Fatou Bemben Suda, niŋ i ye a je wo be ke la British High Commissioner ti, Suntu Touray ɲolu be ke la a la deputy ti. I maŋ baraka. I maŋ baraka. Because n ka bankoo faliŋ waatoo miŋ na, wolu le be cuu niŋ caa kono. I be baluu kendoo la Yaya Jammeh la mansakundaa. Niŋ i naata i ye wo ke British High Commissioner ti Angleterre, Suntu Touray keta a la deputy ti. Woto Suntu ɲolu le maŋ baraka. Anduŋ Suntu ɲolu, they are the founder of NPP. Dou Sanno ɲolu, Siyaka Jatta ɲolu, Alkali Conteh ɲolu. You can name them. So wo moolu le bii, wolu le, fo wolu maŋ tara baluuriŋ fo i faata. NPP, hani a tara ko a loota jamfaa niŋ tapaleeyaa niŋ kuruŋyaa le la, bari moolu le fanaŋ ye wo kuwo tabi fo a keta. Niŋ i ye a je Seedy Njie ɲolu, Fabakary Tombong Jatta ɲolu, Bakso Jaitteh ɲolu la wo kaŋo, aniŋ Yankuba Colley ɲolu, Dodou Jah ɲolu. Kaatu Dodou Jah ɲolu, wolu sawoo keta i ye le. Wolu sawoo keta i ye le de. Wolu lafita miŋ na, wo le keta. Seedy Njie ɲolu lafita miŋ na, wo le keta. Fabakary Tombong Jatta ɲolu lafita miŋ na, wo le keta. Fatou Bemben Suda ɲolu lafita miŋ na, wo le keta. So where is the problem? So niŋ ɲiŋ moo koteŋolu ka a fo ko i ye itelu use le, i ye i use niŋ muŋ ne la? I ye i use le fo kuraŋolu lem. Wo fo ataayaa lem, i ye miŋ use fo a banta. Ali i ɲininkaa, jamaalu le ka i use? Fo moo le ka a fo i ye ko ali taa baanendiroo la? Moo le ka a fo i ye ko ali taa ali ye ali faŋolu la moolu neŋ? Kaatu i la ɲiŋ Taliboo Konjura ɲolu mu hakkili kunturiŋolu minnu ye a loŋ ko Ala maŋ i daa feŋ kamma fo kataatooyaa niŋ kalamutaribaliyaa. Kaatu Taliboo Konjura, moo miŋ ye a loŋ ko i te i faa la findi bootoo suuɲaa, i taata i ye a dii Yaya Jammeh la. Bari nene maŋ a moyi i ka a faa la ɲoo bootoo suuɲaa, a ye wo dii Adama Barrow la. Because ate Latrikundaa niŋ Tallinding, niŋ a ye audio bondi, a ka miŋ fo, bii le ŋa UDP-nkoolu neŋ, bii le ŋa Mandinkoolu neŋ, kaatu wolu le mu ate la problemoo ti, bari ate maŋ problem soto. So wo moo kunimbali siifaalu niŋ wo moo toolee siifaalu, Lambala Sawo ɲolu, wolu mu APRC-nkoolu le mu wolu ti, Fabakary Tombong Jatta la moolu. So wolu, there is nothing to lose. Wolu be naa tiɲaa la waati jamaa le, because i ko itelu buka mansa soosoo, i ko mansa soosoo mu kaafiriyaa le ti, bari itelu faŋolu loŋ kaafiroolu ti. I ye a moyi moo wo moo la nte buka mansa soosoo, a ɲoŋ jaahiloo, a ɲoŋ moo kalamutaribaliyaa faŋo maŋ soto. A dindinlaa, a keebaalaa. Kaatu Ala ye annabiyoŋolu minnu bee kii, a ye i kii mansakeelu le kaŋ. Fo ntelu si kuniŋ, wo ntelu si karaŋ, ntelu si Ala sii. Fo Ala maŋ a loŋ ko mansa, niŋ a kuriyaata bankoo kaŋ, a jamaanoo, a bankoo moolu ka tiɲaa le. N ko wo le ye a tinna Ala ka annabiyoŋolu kii. Puru ɲiŋ kamma mansakeelu la jenkoo niŋ i la kuriyaa, wo i si daŋ. Bari niŋ i ye a je minnu ka a fo ko ntelu buka mansa soosoo, niŋ bankoo falinta, i cakamaalu, kaatu i bee mu cakoolu le ti, minnu ka a ke, cakoolu le. Ntelu buka mansa soosoo, wo i ka taa i la baluwo le nooma aniŋ i kuŋo. I ka naa ɲaatonka tilimbaloolu niŋ ɲaatonka kaafiroolu fanaŋ soto, minnu ye a loŋ ko misilimeliŋ nte i ti. Kaatu moolu minnu ye a loŋ ko i maŋ karte fayi, i maŋ batee, i maŋ campaign ke, tus wo naa dara. Wolu si naa, wolu si lafi noo ite la noo ɲaadii ka tambi minnu ye karte fayi, i ye campaign ke, i ye kuwo bee ke, hakkilimaa, i siita, i ye i miira, wo si ke noo ɲaadii? Afrikanoolu le ɲanta kuniŋ na, surtout afuwaaroolu, aniŋ minnu ka moolu tambindi, i ka campaign niŋ politikoo ke i ye, niŋ i gaɲeeta i ka i dump. Wo moolu le ɲanta sii la saayiŋ, i ye i faŋ korosi baŋ. I ye a loŋ ko n be ɲiŋ miŋ to a te ke noo la, n ka ɲaatonkoolu minnu tambindi, Ala maŋ i kii, annabiyo muliŋ nte i ti. Wo le ye a tinna hani UDP, i ɲanta ɲiŋ bondi la i la miiroo to le bii. Ka a je ko bankoo ka faliŋ ne, moolu le ka faliŋ. Luwaa te n niŋ Adama tara la, nduŋ luwaa te ɲiŋ bankoo kaŋ miŋ ka implement. Anduŋ sabaroo te n bondi la ɲiŋ tilimbaliyaa kono, yanfoo te n bondi la a kono. Miŋ be n bondi la a kono, wo le mu tooɲaa ti. Anduŋ tooɲaa doo duŋ miŋ kummaayaata bii, wo le mu ɲiŋ ti ko IEC, n ka naa ɲaatiliŋ ɲiŋ electionoo miŋ na Alieu Mamadou Njie maŋ tara kendeyaariŋ. IEC bee le ɲanta faliŋ na. Political partyolu aniŋ candidateolu minnu ye a loŋ ko i ɲanta bankoo ɲini la, mayoral electionoo miŋ ka naa naŋ, aniŋ KMC, aniŋ tundoolu to. IEC niŋ Alieu Mamadou Njie maŋ tara kendeyaariŋ, moolu le ɲanta, patiyoo moolu le ɲanta a kata la IEC miŋ be ɲaato ŋa i faliŋ. Because NPP moolu i be ɲiŋ deyoo niŋ ɲiŋ kuwo miŋ bee la, IEC nkoolu. Kaatu niŋ i ye a jiibee na judicial, minnu ye a loŋ ko Hassan Jallow aniŋ na Justice Minister, Adama Barrow le ye i employ. And then UDP executive should know this. At least niŋ karannaalu bi jee, londitiyolu le bi jee, lawyer le bi jee, fo wolu maŋ a loŋ ko na judicial, Chorno Jallow, Adama le ye a employ. Hassan Jallow, bii, hani a tara ko Adama maŋ a employ, bari a be dookuwo ke kaŋ Adama le koto Alamansakundaa. Kuu wo kuu niŋ kiitiyo le mu a taata Supreme Court, Adama lafita miŋ na, Hassan Jallow be wo le ke la. So police IG a be Adama le koto. So UDP should know this, executive should know this. Ko luwaa te implement na, a te taama la. Kaatu miŋ be siiriŋ wo kuwo ɲaato, mansa le ye a sindi, wo le mu Adama Barrow ti. Adama lafita miŋ na, a be wo le ke la. Hani a tara Alhaji Ousainou faŋo le ye dondikoo duŋ, a taata Supreme Court, i be dindiŋ mereŋo le naa fee la naŋ, dindiŋ mereŋ miŋ ye a loŋ ko a maŋ lawyeyaa, a maŋ a noo, a maŋ a loŋ, wo le be a la dossier niŋ a la kayitoo bee taa la, a ye a fayi banta. Anduŋ a te feŋ noo la jee. It's the time people have to say this. A te hani feŋ noo la jee. Miŋ bi naa labaŋ na, i be a provoke la le, a niŋ a la kafoo moolu, ka a yitandi i la ko, ali be ɲiŋ miŋ kooma, a maŋ lawyeyaa noo. Kaatu dindiŋ mereŋo, kaatu Mandinkoolu ka a fo, jaloo niŋ a siŋo be looriŋ footaŋo kaŋ, tantaŋo bi ka kosi. Niŋ a taata kiitiyo la, i be a la dossier niŋ a la kayitoo bee muta la, i ye a bee throw out, i ye a fayi banta. Niŋ i ye a fayi banta, muŋ ne jita ke? Maakaŋo niŋ wureeroo niŋ hadaaɲiroo. Minnu jusoolu sutiyaata, wo minnu ye high blood soto, i yeloo ye sele, i ye faa, wo i ye bula problemoo kono. Ɲiŋ ne ka ke. M be generationoo miŋ to, m be hard time le to puru moolu ɲanta kuniŋ na le ye faham. Kiitii te ke la ɲiŋ bankoo kaŋ, miŋ be ke la jamaa sawoo ti, miŋ maŋ ke Adama niŋ a la mansakundaa sawoo ti. Kaatu minnu bi jee, ate le ye ke jee, ate le ye sii jee. Niŋ sila wo sila naata, itelu ye siloo soto le, i si wo siloo miŋ taamandi noo. Woto a miiroo be moo wo moo kuŋ kono, a bondi jee, a te soto la. Kiitii te ke la miŋ si ke siloo ti, niŋ a naata politikoo la karoo la mansakundaa to, hani a te soto la. Wo mu bundaa kiliŋ ti. Bundaa fulanjaŋo IEC, Alieu Mamadou Njie, I heard ko a fanaŋ maŋ kendeyaa, anduŋ tooɲaa le mu, a keebaayanTA le. A la brain, a niŋ a la dookuulaalu, IEC ɲanta faliŋ na le, niŋ n ko a ɲanta faliŋ na, Sambujang Njie ɲolu and other peoples minnu bi jee, i ye connection soto le. Anduŋ itelu si programoolu ke noo le Banjul, i ye a loŋ ne quartier miŋ bi jee, KMC, i ye a loŋ ne quartier miŋ bi jee, Brikama Area Council, i ye a loŋ ne quartier miŋ bi jee, Basse, i ye a loŋ ne quartier miŋ bi jee. Niŋ wolu ye wo daatalu niŋ i la programoolu bee dadaa fo a banta, atelu ka taa muŋ ne ɲini quartier fayoo la koteŋ? I be i la kuwolu le ke la, niŋ i pareeta, i ko itelu le gaɲeeta, i ye i la scores niŋ i la figoolu fo. At the end of the day, feŋ te naa bo la jee. Bari janniŋ ŋa futa wo waatoo la, ali ka balaŋ ne janniŋ waatoo ka sii. Niŋ waatoo siita fo ali dunta a kono, ali buka balaŋ noo. Janniŋ waatoo ka sii le, ali ka balaŋ, n te a ke la bii, n te soŋ na bii, n te soŋ na saama. Ali ye ali la daliiloo naa fee naŋ. So, i ka keloo prepare le. Bari niŋ i maŋ keloo prepare, fo i dunta keloo kono, i ka i monee le, ɲiŋ ne ka ntelu soto. I ka kuwolu minnu bee underrate, i ka naa bula wo kuwolu le kono. Wo le ye a tinna ɲiŋ kummaayaata baake diyaamulaalu minnu ye a loŋ ko i ka kuwolu suutee. Ɲiŋ ne mu diyaamu taa ti. IEC, muŋ ne programme be i bulu saayiŋ teŋ? Alieu Mamadou Njie, niŋ a maŋ kendeyaa, Wo a keebaayanta le. IEC, a ɲanta faliŋ na le moo soobee niŋ moo kendoo ye tara jee miŋ ye a loŋ ko a niŋ a la dookuulaalu le bi naa la naŋ, different from this Alieu Mamadou Njie and other peoples. I be a je la ko i te suuɲaaroo ke noo la noo, ko i dalita a ke la ɲaamiŋ. Ko i ye 2021 ke ɲaamiŋ. Kaatu 2021 a koyita Gambia bee la ko UDP le gaɲeeta. Bari n faŋolu le ŋa n na wiinoo fayi ɲaamoo kono, n maŋ suula a la. Bari niŋ n suulata a la nuŋ, teŋ duŋ ŋa a soto. Anduŋ n maŋ a miira moolu ɲanta kuwo repeating na le all the time. No, it's enough, it's enough. Bari minnu ye a loŋ ko ali be NPP response team, ali ka moolu neŋ, ali ka ali faŋolu le neŋ. Kaatu moo si diyaamu fo i paree, i maŋ moo neŋ, i maŋ bula moo la. Bari minnu ka a fo ko ntelu tiɲaata le, ntelu maŋ kuluu, ntelu ka baanendiroo le ke, ntelu ŋa baanendiroo le noo, jamaa le ka atolu use. Moo buka ali use de, ali faŋolu le ka ali faŋolu use ignorance kamma. Bari Adama Barrow niŋ a ye a noo, nte de a be n kontaani na baake niŋ ŋa a moyi i ko a ye Sidu Njie employ as vice president. A ye Lantomboŋ Tamba naa fee naŋ, a ye a ke commander in chief. A ye Fabakary Tombong Jatta tu Speaker of National Assembly, a ye Bakso Jaitteh ke Deputy National Assembly. A ye a ke wo ɲaama, wo le beteyaata. Kaatu wo be a yitandi la moolu la le ko NPP, minnu ye a loŋ ko those are the founders. They are not important. They are not smart. Anduŋ Adama maŋ laa i la, a maŋ jiki i la, wolu le ɲanta kumboo la wo kuwo la, wolu le ɲanta wo kuwo woosii la, wolu le ɲanta a je la ko, yaara faŋ ntelu n be n faŋo faa kaŋ miŋ ye, a maŋ kalamuta, a maŋ ke feŋ ti. Wo le ye a tinna n ka a fo n ko, Mo Sabally is the man of the year, man of the 2023, Superman, superpower. Anduŋ niŋ i ye a je i be a nooma, campaign manager, niŋ i ye a je i ye Modou ke campaign manager ti, politikoo, campaign manager, wo le mu ka Adama bondi. Anduŋ a te kuma fo noo la nuŋ a la meetingolu niŋ a la diyaamoolu kono, wo le mu ka Adama bondi, nda a be a bondi la le. Bari Modou, n be kuma fula fo la i ye, janniŋ ite be a bondi la, a si ke noo a faŋo be a faŋo bondi la. I ye a loŋ Mandinkoolu ka a fo i ye ko buloo miŋ ye jatoo siti, wo le ka a firiŋ. So, niŋ Adama faŋo ye a faŋo siti, a faŋo be a faŋo firiŋ na le. I ye a loŋ a ko a ye jatoo faa le. Bari jatoo maŋ faa de. Jatoo be wuuru kaŋ Guinée Équatoriale ko, niŋ a kana naa, niŋ a kana futa Gambia, niŋ miŋ be a fututa, i si taa loo a ye siloo kaŋ. Bituŋ m maŋ a loŋ fo a bi naa la niŋ Farafeɲe le baŋ, fo a bi naa la niŋ airport to le baŋ, Yundum le baŋ, fo a bi naa la niŋ Mankabaŋ Kundaa le baŋ, m maŋ a loŋ. Bari a ko, niŋ a kana Gambia, moo wo moo be a fututa, i si taa loo a ye siloo kaŋ. Kaatu Ousmane Rambo Jatta ye wo le fo de, a ko, niŋ Adama Barrow, wo Yaya Jammeh ko a bi naa la jaŋ, i ko i be Yaya Jammeh arrest la. A ko wo luŋ yeloo, wo le be boŋ na ɲiŋ bankoo kaŋ. Anduŋ Yaya fanaŋ ko niŋ a kana jaŋ, niŋ miŋ be a fututa, i ye taa loo a ɲaato. Silaŋ Adama Barrow, m maŋ a loŋ i niŋ Yaya Jammeh niŋ Sidu Njie niŋ Fabakary Tombong Jatta, kiliŋ be kiliŋ fula sabatoo la le de. Wo te baayi la muk. Yaya Jammeh ko jaŋ cuk. Niŋ Adama maŋ Yaya Jammeh fuu bankoo la, Fabakary Tombong Jatta be a fuu la bankoo la le, wo Sidu Njie, wo aniŋ Sidu Njie niŋ Fabakary Tombong Jatta ye tara dookuwo la bankoo kaŋ. Adama niŋ Alkali Conteh ɲolu, Siaka Jatta ɲolu, and other peoples minnu ye a loŋ ko Suntu Touray ɲolu, they are politicians, and other peoples minnu ye a loŋ ko i la legacy i ye a bee tiɲaa le, wolu fanaŋ bi taa exile le. I si a je Yaya ye commission doo londi, minnu ye a loŋ ko yaala Ahmad Bah ɲolu bee be bankoo bula la le, Henry Gomez ɲolu. Because niŋ Yaya naata kotenke a ye commissionoo londi, minnu ye a la ninsoolu waafi, minnu ye a la motoolu waafi, minnu ye a loŋ ko ye a la gaadinoolu niŋ a la korodaalu niŋ a la dulaalu waafi, wolu fanaŋ ye taa exile. A ɲanta ke la wo le ɲaama. So that's the simplest thing. People should not cry for this appointment and then ɲiŋ ignorance minnu ye a loŋ ko itelu maŋ kuu soto fo moo kamfandoo. Ɲoo kamfandoo, Samba be daŋ na. Wo te mee la faŋ. Assalamu alaikum, M Sabally Fan Club for UDP. M be forumoo moolu bee kontoŋ na, m be forumoo alifaalu kontoŋ na. Ibrahima Sabally ɲolu Spain, ML Diba, Ba Walaŋ Siŋaate, Ba Jambul Dafe, m be All Badibu bee kontoŋ na, sako n na musu ɲaatonkoolu, Yafili Jawara ɲolu, Aja Binta Saho, Ba Njai Bani Israila, aniŋ kafoo moolu bee ŋa ali kontoŋ. M be Ramu Sabally niŋ a la Game Changers kontoŋ na, Team Batabali, aniŋ i la team leader, Honorable Lamin Mass. N be n na Wuli forcesolu kontoŋ na, Amfa Baro Bukar, i niŋ Teneren Sidibe ɲolu niŋ Fanta Saho ɲolu, n seewoota baake, ŋa ali je ɲaameŋ Basse. Ka naa Bendung Basse, a ye n seewo baake. Bari n be Basse GRTO kontoŋ na, chairman Famara Jabi, niŋ i la moolu Saraba Mane ɲolu, Baba Ndiɲolu, Sambu Fati, aniŋ n na Sarakulo, Mister Kaira. N seewoota baake, n be Demba Kunda tali to, Usman Sane, i niŋ i la moolu, alkaalo, almaamo, aniŋ saatee moolu bee, Kambeŋ kafoo, aniŋ ali faamaa, Kemo Sane, ŋa ali bee kontoŋ. N be duŋ na Tumanna, Kundam, Pirai Tenda, n be ali kontoŋ na, saatee moolu. Aniŋ n faŋo la brother, Honorable Foday Drammeh, n be i kontoŋ na, n be Pirai Tendankoolu, n be i tentu la, n be i jayi la, n seewoota baake URR. Momodu Krubally, United States of America, n be i kontoŋ na, n be i tentu la, n be i jayi la, i niŋ URR la diaspora moolu bee, Fati Sila ɲolu, Omar Sano ɲolu, ŋa ali bee kontoŋ, ŋa ali bee tentu, ŋa ali jayi. N be Ba Ousseynou La Jallow kontoŋ na nak, Awa Sisao, meŋ ye a loŋ ko n niŋ a benta Demba Kunda tali to le, a ye donkiloo laa meŋ ye a loŋ ko alhamdulillah, UDP ko pure one, a buka muru kooma. A ko kabiriŋ 96 a be donkiloo laa la Ba Ousseynou ye, a be a laa la UDP ye, a maŋ i foɲo. Bari inshallah, n fanaŋ be a ŋaɲandi la, niŋ a diyaata Ala ye, bi idnillah. N be kontondiroo ke la n na fondinkewolu la, mennu be UDP, aniŋ UDP Youth Wing la leadership, Haji Suwane, Abubakar Fulus Drammeh, and the entire delegation, Mister Jaite, mennu fanaŋ be banku taamaŋ taamaŋo la, i niŋ UDP fondinkewolu be kacaa la, niŋ i naata beŋ Basse biroo to ŋa kacaa ke jee, Mohamed Fati, i niŋ i la media team bee, ŋa ali kontoŋ, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi. Bari n be n na jommusoo kontoŋ na, Aja Binta Batabali Jabi Sabali Mabali Dabo Tunkara mun lépp ninki nanka bari njëriñ. Buga ice cream. Gambiyankoolu, alhamdulillah, n be seewooriŋ baake tuma meŋ na n taata URR, ko n taata fundraiser la jee de. Bari kuwo ɲiŋ a naata ke whirlwind tour le ti. Aha, kaatu ŋa meŋ je URR, tooɲaa tooɲaa UDP nkoolu, n be ali bee tentu la, n be ali jayi la. Nte ŋa a je le, ŋa a loŋ ne, ŋa a suutee le ko bii leŋ ali be bambandiŋ ka tambi kunuŋ na, puru ka ali la bankoo bondi bulu jawoo to, ka a dundi buloo to meŋ ye a loŋ ko a be ke la soobeeyaa niŋ tiliŋo, aniŋ ɲaatotaa buloo le ti, wo lem buloo ti meŋ ye a loŋ ko, wo buloo le be seneyaariŋ, a maŋ noo, hani a jawoolu i te i buloo tiliŋ na la, i ye a fo ko i buloo noota le. A maŋ a ke moo la, a maŋ a fe moo ma, a maŋ maa feŋ na, meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke a taa ti. Haa, a ye bankoo kanu, a loota bankoo ye janniŋ a be duŋ na politikoo kono faŋ. Haa, wo leŋ Gambia la lawyer baa ti. Nte ŋa a toolaa saayiŋ, the nation's Republican in chief, Republican in chief. Niŋ meŋ maŋ ke kiyankoo ti, maŋ ke sarakuloo ti, i ye Angale kaŋo moyi tooɲaa tooɲaa, tubaaboolu ka a fo meŋ ye republic. Meŋ ye a loŋ ko hani Amerikankoolu ye a karaŋ France le bulu, wo maŋ ke caakaŋ kuu ti de. Wo lem bankoo la sabatiɲaa ti a la bankuyaa to, democracy la siloo la. Alhaji Ousainou Darboe ye wo le topatoo. Haa, a ye a jiiboŋ, a ye a nooco. Hani janniŋ a be duŋ na politikoo kono. A naata duŋ politikoo kono. N ko, niŋ i ye a je Gambia be tenkundiŋ bii, for the past 25 years and beyond, His Excellency Alhaji Ousainou Darboe, a la luwaa buuɲaa, a la democracy horomoo, aniŋ a la republican ethos. Kiyankoolu, bii nak n na audio a be duu la le de. Bituŋ saatee wo saatee ali si taa headmaster yaa, a ye kuwolu fasara ali ye. But Alhaji Ousainou Darboe, a la republican ethos n ka wo le fo. Haa, banku jamaalu le be n na ɲiŋ tundoo la Afrika jaŋ mennu ye a loŋ ko bankoolu malata le, keloolu keta, kidoolu fayita, moolu faata. Aduŋ jamaa jamaa, n maŋ a fo i maŋ boloo, bari a ka bo opposition la maafaŋo la. Bari Alhaji Ousainou Darboe, a ye bankoo le je, a ye wo le tambindi. Aduŋ ɲiŋ bankoo a be a soto la le, inshallah, bi idnillah. Wo le ye a tinna ko bankoo, UDP nkoolu pareeta ka a bondi bulu nooriŋolu kono, bulu kuruŋolu kono, ka a dii buloo la meŋ be seneyaariŋ. Wo leŋ His Excellency, the Honorable Alhaji Lawyer Ousainou Numukunda Darboe, a buloo kono n be ɲiŋ bankoo duŋ na jee le niŋ ŋa a taa, inshallah. Aduŋ bankoo be taa la de, bankoo, fo setaa doroŋ. N faŋ ka naa too meŋ na, n be wo toolaa la, Operation Bankoo Taa, n be wo toolaa la, walla, inshallah. Woto Alpha Bah, n be duwaa la a ye, Ala si a meendi ɲaato. Aniŋ a la noomalonkoolu, Haji Yam Secka, Haji Yamu Ndaw Yabo, Haji Sukaina Kah, and the entire leadership of the United Democratic Party, n na Alpha kafoo, Bajamba Bojang i niŋ i la moolu, Alhaji Sambu Kante ɲolu, n be duwaa la ali fanaŋ ye, Ala si ali meendi ɲaato. Alhamdulillah, n bota naŋ Basse de, niŋ seewoo baa. N be n na kiyankoolu kontoŋ na, Kiyan Koliyor, n futata jee le. Fati Kundankoolu, ŋa a bii le la Alkuran karaŋo ti. N futata jee, ŋa i kontoŋ, i ye n jiyaa kuu baake, ŋa i tara kontoŋo la, kontoŋ diimaa nak de. Cuu, i ye cuu le tabi kunuŋ, nte ko i ye ali monoo dii n na ŋa a miŋ, i ko n ye ko saayiŋ ŋa n foɲo wo la woto. ML Fati Warrior, Germany, m be i tentu la, m be i jayi la, i niŋ i la family bee, Kiyaŋ Koliyoor, Kiyaŋkoolu bee, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi. N na Alpha Ba fanaŋ be bankoo kaŋ saayiŋ, Sheriff Ba, Usman Fati Haidara, m bota United States of America. A fanaŋ be jaŋ ne, m be a kontoŋ na, ŋa ma bii le ŋa la Alkuran karaŋo niŋ gamoo ti bii Brufut. Sheriff Ba, m be i kontoŋ na, gamoo la, inshallah, m be futa la jee. Bari bii nak, bii niŋ m pareeta de, m be cross la le de, m bi taa North Bank le. Bituŋ North Bank, UDP la North Bank chairman, niŋ a be jaŋ ali si a fo a ye ko Baaba la commando ka duŋ i la tundoo la le bii de. Bii n ka taa n bitaŋolu le yaa. Bii n ka taa Ɲoomi le, inshallah. Niŋ n taata Ɲoomi, n niŋ n na jaloo be beŋ na jee le, Jali Bac. Ali ye a loŋ Ɲoominkoolu mu n bitaŋolu le ti. N ka Jali Bac faŋo ye meŋ fo, n na musoo ma, Jenaba Tida Sarr, a ko Sarr te seeyaa la, woto n ka taa daameŋ de, seeyaa kuu te woto, n ka taa Ɲoomi le bii, inshallah. Bituŋ North Bank Regional Chairman, Alhaji Sainey Sabally Bawo, i ko moo kana duŋ i la region o to, a maŋ sara i la, m be sara la i la. M maŋ a loŋ nak fo i taata America le, kaatu Arajaboo siita le, aduŋ sunkaroo buka i tara jaŋ, bituŋ i buuɲaa be jee, m be duŋ na i la region o to bii, inshallah. Waatoo te jee, time amut. Dookuwo le siita. Haa. Gambiyankoolu, m be hakkili bulandiroo ke la ko n ka naa karte fayoolu la kotenke, another electoral cycle. Haa. A be dati la meŋ na nak, wo le ɲiŋ local government election meŋ ka naa teŋ, mansakundaariŋolu la karte fayoo, meŋ ye a loŋ ko doolu bi jee, moo doolu buka sawari jee, bari n ko karte fayi maŋ kummaayaa ti. Kaatu democracy la siloo la, wo le mu mansakundaa suloolu ti. Niŋ siloo maŋ beteyaa, yiroo te beteyaa la, yiridiŋolu te beteyaa la. Woto ŋa moyikandoolu sindi ɲiŋ palaasoolu kaŋ baŋ. Meŋ se ɲiŋ palaasoo samba noo, i te tiɲaaroo ke la moolu la kodoo la. I te tapaleyaa dundi la taamandiroo kono. Aduŋ ŋa moo kendoolu soto, taamanseeri kendoolu sabatita ɲiŋ bankoo kaŋ, local government la kuwo la. Aduŋ mennu be siiriŋ wo palaasoolu to, wolu bee mu UDP la sindimoolu le ti. Kabiriŋ baariŋ musoo Rohey Malick Lowe, Talib Ahmed Bensouda, Foday Danjo, Lamin Sanneh LRR, Lamin Bojang NDR, aniŋ n na tombondiri moo toomaalu bee ka taa at the level of ward councillors, UDP ye mennu londi, ali ŋa wuli ŋa campaign o dati saayiŋ, kana IEC la calendar batu. Campaign o mu luŋ wo luŋ kuu le ti. N ko politikoo mu luŋ wo luŋ kuu le ti. There is no downtime, no off period. 24/7 m be wo le ke la. Inshallah. Haa, woto Foday Danjo, URR chairman, m be i kontoŋ na, m be i tentu la, m be i jayi la, i la moolu, alhamdulillah, ŋa taamanseeroolu meŋ je jee, i la siiraŋo, i be a soto la le, i be sabati la jee le. N si a tandi moolu la doroŋ ko karte fayoo meŋ ka naa de, palaasoolu meŋ bee kummaayaata, palaasoolu bee from URR ka naa fo capitaloo to, UDP la sindimoolu le bi jee. Haa, wolu le mu incumbents ti. So, woto m be a fo la moolu ye, mennu ka diinoo taa i ka a fo ko i be moolu neenee la. Haa, moo maŋ ɲaŋ na mansa soosoo la. Hani i loota karte fayoo la, puru ka palaasoo ɲini. Mansa be siiriŋ daameŋ, ruling party be daameŋ, i ko haa, diinoo maŋ soŋ a la. Mennu ka wo fo, i si a loŋ ko n ka naa karte fayoo meŋ na, Foday Danjo le mu incumbent ti URR, Talib Bensouda le mu incumbent ti Kanifing Municipality, Buur Banjul be siiriŋ, Banjul Rohey Malick Lowe, Landing Sanneh, Lamin Bojang, hani CRR South, meŋ ye a loŋ ko m be moo kutoo londi la jee, n na siiraŋo le mu. Malick Sow be loo la daameŋ. Woto niŋ a tara alitolu la ɲiŋ miiraroo, wo le mu tooɲaa ti. Woto moo wo moo loota Foday Danjo fee, ite be mansa soosoo la. I be meŋ na aniŋ diinoo maŋ taa. Niŋ a tara alitolu la miiraroo, wo le mu tooɲaa ti. Moo wo moo ye Talib Bensouda oppose KMC, ite le be mansa soosoo la, ite le be kuu kaŋ meŋ niŋ diinoo maŋ taa. Moo wo moo loota ye Rohey Malick Lowe oppose, wo le be mansa soosoo la, wo le be kuu la meŋ ye a loŋ ko a niŋ diinoo maŋ taa. In kuntum sadiqin, niŋ a tara alitolu be meŋ fo kaŋ nak, wo le mu tooɲaa ti. Ate ka n jaakali baake. Bankoo meŋ loota constitution la, democracy la kuwo la. Constitution o ye a sabatindi, constitution o ye a tandi n na m be n na mansa tomboŋ na ɲaameŋ. M bee d'accord taa la. Moolu ka naa i ka a fo i be diinoo taa la, i be moolu filindi la, i lafita opposition yaa ke la kaafiriyaa ti. Allahu akbar. Woto, n ko, nte maŋ a fo ko ali la miiraloo wo le sabatita de. Bari niŋ a tara alitolu ka meŋ fo, wo le sabatita. Mansa maŋ ɲaŋ na soosoo la, moo maŋ ɲaŋ na ke la opposition ti. Woto ali a fo Adama Barrow niŋ a la moolu ye, i kana moo londi de. Ɲiŋ mayor yaa, local government election chairman, i kana moo londi. Kaatu dulaa kiliŋo meŋ te Brikama, meŋ be jee, m maŋ jiki ko i be wo londi la. M bee se ɲoo saba wo la. Haa. Bari ntolu la incumbent, Foday Danje, wo le mu tombondiri mansoo ti meŋ be siiriŋ URR. Moo wo moo loota Foday fee, Adama Barrow ye moo wo moo sama naŋ puru wo niŋ Foday ye ɲoo saba palaasoo la, wo le be mansa soosoo la wo to. In kuntum sadiqin. Woto m be ali hakiloo butandi la kitaaboo la, niŋ ali be denta meŋ na n ka meŋ karaŋ. A ko, atamuruna annasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab, afala taqilun. Gambiyankoolu, fo ali te i miira la baŋ? Ali kana soŋ moolu ye feeyaa ali la miiraroo la. Ali kana soŋ moolu ye feeyaa ali hakiloo la. Ali kana soŋ moolu ye tapaleeyaa dundi ali la ɲantoo to meŋ ye a loŋ ko constitutional laa dii ali la, democracy laa dii ali la, aduŋ wo niŋ diinoo maŋ ɲoo waaliyaa. Democracy ko le niŋ karte fayoo siita, moo wo moo ye loo ye a ɲini siloo kaŋ meŋ ye a loŋ ko m bee le sonta a la, n na luwaalu meŋ be laariŋ. Woto UDP nkoolu, bituŋ waatoo siita le, time ti jee, saayiŋ diyaamoo faŋo te siyaa la noo. Ala baraka, nte le mu Baaba la Commando. M be ali kontoŋ na bii sibitoo la, m be a fo la ali ye assalamu alaikum wa rahmatullah. Ya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. M baadiŋ Gambiyankoolu, ŋa ali bee kontoŋ, biriŋ Kartong fo Koina, baakara fuloo bee la, dindiŋ keebaa, musukafu keemaa. Ɲiŋ mu quick update le ti, wo le ye a ke n ko breaking news, wo le mu puru n niŋ banku diŋolu si kacaa, ŋa ɲoo so hakkiloo la. M be news jiibee kaŋ ne, Kere Fatou. Kere Fatou ye a safee le, wo le ye a ke ŋa ɲiŋ screenshot. Ali faŋolu ye a je Doctor Samateh be meŋ diyaamu kaŋ ko, kuuraŋo meŋ ye a loŋ ko wo posinoo meŋ ye a loŋ ko i ye a dundi bankoo kaŋ nuŋ, a ye n na dindiŋ 80 niŋ feŋ faa. Wo posini kiliŋ hani bii a be taama kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ ne, i be a waafi kaŋ banku diŋolu ma, fuwaaroolu ma, i be diŋolu mindi kaŋ a la, a be moolu la dindiŋolu faa kaŋ koteke. Bari Doctor Samateh meŋ fo saayiŋ, Kere Fatou ye meŋ safee wo le mu, eno, n ka kuuraŋ ɲiŋ meŋ kumandi AKI. So, moo bee ye a loŋ ne, wo le mu ɲiŋ kuuraŋ, boori kuruŋ ɲiŋ meŋ bota naŋ India, meŋ ye a loŋ i ka paracetamol syrup aniŋ wo doo nonsense booroolu, bari wolu maŋ ke boori ti, wolu mu posinoo le ti, meŋ ye a loŋ i ye a dundi bankoo kaŋ. Kari dantaŋ kooma, i dindiŋ 83 niŋ feŋ meŋ lonta, meŋ ye a loŋ a luusita a la life la. January karoo a tili 1, Mister Dabo fanaŋ diŋo faata le, aduŋ wo diŋo, wo diŋ sunkutoo ɲiŋ, jumaa lelu ye a faa Tanje la lopitaanoo to, wo lelu ye booroo waafi a ma. A ye a dii a diŋ sunkutundiŋo la, wo le keta a diŋ sunkutundiŋo la saayaa sababoo ti. So, Doctor Samateh be meŋ fo kaŋ jaŋ, wo le mu saayiŋ, latest death i ye meŋ soto, wo le mu moo kiliŋ. Bari a saasaa be meŋ na, i jikita ko saasaa ɲiŋ be meŋ na, moo 13, dindiŋ 39. Gambiyankoolu, ali ŋa ɲoo lamoyi jaŋ de. Gambiyankoolu, ali ŋa ɲoo lamoyi. Waati jumaa le Gambiyankoolu be lafi la i faŋ na, wo i be lafi la i la bankoo la? I ye a je, Allah subhanahu wa ta'ala, a ye a la duniyaa dadaa le ka hadamadiŋolu naati jee ke dadaarilaalu ti. Ala maŋ hadamadiŋolu naati duniyaa banku kuloo kaŋ ka ke tiɲaarilaa ti, wo ka ɲoo la naafuloo kasaara, wo ka ɲoo niyolu kasaara. Bari bii ɲiŋ bankoo be ɲaameŋ bii, Gambia be ɲaameŋ bii, wo le mu bankoo kaŋ moolu le be siiriŋ bankoo ɲaatonkoolu bii. I la baaroo te feŋ feŋ ti fo ka banku diŋolu la naafuloo kasaara, wo maŋ kaaɲaŋ banku diŋolu la sooma turoolu, i be wo turoolu fanalu kasaara kaŋ. Saayiŋ ɲiŋ diŋ kidney failure meŋ ye a loŋ ko booroo meŋ ka dindiŋolu koo kurundiŋolu tee. I ye meŋ fo dindiŋ kiliŋ wo faata. Bari i jikita ko dindiŋ 39 a kuuraŋo be wolu la le. Gambiyankoolu, ali be ali wuli waati? I ye a loŋ Gambiyankoolu, ali diyaamoo talaa. Allah subhanahu wa ta'ala te malaayikoolu niŋ jinnoolu jindi la naŋ ka naa ɲiŋ bankoo dadaa. Ala ye hakkiloo ke moolu la, hadamadiŋolu ɲanta i la bankoo kanu la le. Bankoo kanoo mu liimaaniyaa le mu. M bee be siiriŋ. Moolu be tuluŋ kaŋ moolu la. Ɲiŋ booroo jinnoolu buka a waafi, malaayikoolu buka a waafi. Hadamadiŋo le ka a waafi ko moolu mennu ye a loŋ ntelu niŋ i be siiriŋ koridaa kiliŋo le kono, niŋ i be siiriŋ kooɲi kiliŋo le to, niŋ i be siiriŋ kapitaali kiliŋo le to, niŋ i be siiriŋ area kiliŋo le la. Wolu le be ɲiŋ booroolu taa kaŋ, i be a waafi kaŋ naafuloo hadumoo kamma, i be moolu la dindiŋolu la lifeolu destroy kaŋ, aduŋ itelu te a booroo dii ke diŋolu la puru wolu ye a miŋ. Doctor Samateh, i ɲanta silaŋ na Ala ɲaa baake. Palaasi wo palaasi niŋ Ala ye a dii i la, Ala be i ɲininkaa la a la le. Doctor Samateh, luŋ be soto la Allah subhanahu wa ta'ala, a be i ɲininkaa la Gambia dindiŋolu la saayaa ɲiŋ na le. Tumoo meŋ na ɲiŋ Gambia dindiŋolu be faa kaŋ, ite ye muŋ ne sinfaa daa le taa? I be Ala jaabi la le de. Doctor Samateh, luŋ wo luŋ i ye i bula kaburoo kono, moolu ye dokoolu le ke, i ye bankoo buru i kaŋ. Moolu ye i koodi, i ye i la kaburoo bula. Malaayikoolu mennu be naa i ɲininkaa la, wolu be tooɲaa fo la de. Ali balafaa soto bankoo diŋolu ye. Ali kana a je doroŋ because ɲiŋ booroo atelu diŋolu te a miŋ na, ali la musoolu te a miŋ na. Wala wo maŋ kummaayaa koteke atelu ye bantanbili ɲiŋ niŋ moolu teema. Ali silaŋ Ala ɲaa. Ali silaŋ Ala ɲaa de. Ali be landa tamboo la, aduŋ Ala maŋ lafi landa tamboo la. Landa tambilaa wo landa tambilaa, Ala ka a buruka le. Ali ali hakkiloo tu baake. Ali be ɲiŋ bankoo moolu toora kaŋ baake. Ɲiŋ bankoo moolu maŋ ɲiŋ deserve. Tumoo meŋ na i ye fisamanteyaa dii ali la, meŋ ye a loŋ itelu maŋ a soto. I ye baluuɲaa kendoo dii ali la, itelu buka kontoŋ, niŋ i kontoŋta i buka siimaŋ. Atelu ka domoroo ke, fo ali ka a too fayi. Mennu ye wo palaasoo dii ali la, niŋ wolu kontoŋta i buka siimaŋ. Ɲiŋ bee be keriŋ. Ali maŋ balafaa soto. I ye diŋolu fanaalu mennu wuluu, ali maŋ balafaa soto wo diŋolu ye. Bari niŋ ali ye balafaa soto wo diŋolu ye, ɲiŋ boori kuruŋolu mennu be duŋ kaŋ bankoo kaŋ, posinolu, ka moolu mindi a la ka i la dindiŋolu faa, ali ɲanta loo la ɲiŋ ɲaato le nuŋ, ɲiŋ ɲanta daŋ na le. Bari ŋa a je le, Adama Barrow loota duniyaa bee teema le. Biriŋ a be ɲiŋ dindiŋolu la kuwo address la, a ye muŋ ne fo? A ko dindiŋ 66 is not enough compared to other years. Wo le mu Adama ye a yitandi Gambiyankoolu la, ali ka miŋ bee wuruŋ wuruŋ. Hey, ali i dee baŋ. Ɲiŋ dindiŋ 66, moolu mennu faata last year, year before last, it's like the same. A ye muŋ ne laa jee? A ye Doctor Samateh niŋ a la health, Gambia la health department bee, ka i jayi, ka i tentu, ka a fo i ye ali be baara kendoo meŋ na, ali continue. Wo le ye a ke hani bii Gambia diŋolu ali be faa kaŋ. Because Adama Barrow ye chance dii moolu la le. Mennu ka ɲiŋ booroolu dundi, i ye a dundi naŋ koteke. Mennu ka a waafi i ye continue, i ye a waafi. Meŋ baluuta, meŋ faata, i la haaju ti jee. Because itelu diŋolu niŋ i la musoolu maŋ tara ɲiŋ booroo meŋ kaŋ. Gambia, atelu ye a miira malaayikoolu niŋ jinoolu le be dii la naŋ baŋ, ka ɲiŋ baatarayaa bondi ɲiŋ bankoo kaŋ baŋ? Ali be siiriŋ. Ali ɲoŋ hadamadiŋolu be tuluŋ na ali la sewo ma la, i be tuluŋ na ali diŋolu la lifeolu la, ali diŋolu be kuuraŋ na, i koo kurundiŋolu be tee la, i be yeloo foono la, niŋ i be sumunaa la, i buka i sumunaa noo feŋ maa le kaŋ fo hadamadiŋolu. Ali niŋ i be ɲoo la, ali ɲaa be la, ali niŋ i ka sii dulaa kiliŋ, ali niŋ i be jotaay kiliŋ, ali ka tambi ɲoo la, ali ɲaa be la, itelu diŋolu be sefiriŋ, atelu diŋolu la life is in danger. Ali ka sii, ali ka a fo, ali ŋa a tu Ala bulu. Ali sii, ali ye a tu Ala bulu de. Ala be naa malaayikoolu jindi la naŋ aniŋ jinoolu, ka naa ɲiŋ baatarayaa bayi ɲiŋ bankoo kaŋ. Ali sii, ali continue de. Gambiyankoolu, ali sii tek. Tumoo meŋ na niŋ Adama Barrow niŋ ali be talaa la waati wo waati, ali be ali diŋ jamaa le baadee la. Because balafaa te i la, aduŋ i be continue la ka boori jawoolu dundi ɲiŋ bankoo kaŋ. Maadaama fo ali ye loo, ali ye a baatarayaa stop. Fo ali ye wuli, ali faŋolu ye ɲiŋ baatarayaa bondi ɲiŋ bankoo kaŋ. Ali be siiriŋ, moolu be tuluŋ na ali diŋolu la lifeolu la. Sooma ɲiŋ diŋolu le ɲanta ɲiŋ bankoo keetaa la. Ali be siiriŋ, hadume jawoo mennu ye a loŋ naafuloo jarita i ye kuwo bee la, i be ali diŋolu la lifeoo faliŋ kaŋ naafuloo la. Atelu wuluulaalu fanaalu mennu ye ali diŋolu wuluu, ali maŋ naa balafaa soto ali diŋolu ye. Ɲiŋ bankoo kaŋ a be ke la Gambia doroŋ ne. Dindiŋ 83, i ye a bee mindi posinoo la, i ye a bee koo kurundiŋo tee. Doolu be faa la, i ka yeloo le bondi i nuŋolu niŋ i daalu la. Doolu konoolu funuta, i buka i sumunaa noo. Gambia wuluulaalu, ali maŋ balafaa soto ali diŋolu ye. Niŋ ali ye balafaa soto ali diŋolu ye nuŋ, ɲiŋ booroo ɲanta baŋ na Gambia la sistemoo kono le fereŋ. Bari niŋ i ye a je hani bii ɲiŋ moo kiliŋolu be ɲiŋ booroolu waafi kaŋ. Because niŋ i ye a je hani bii moolu be kuuraŋ kaŋ, doolu be faa kaŋ, wara hani bii booroo ɲinnu be a waafi kaŋ ne. Jumaa le be a waafi kaŋ? Because mennu ye booroo naati in the first place, Adama Barrow ye a taa le, a ye semboo laa a kaŋ ka i maaboo. Anduŋ a ye meŋ yitandi i la, wo le mu ali continue, ali ye ali la booroolu waafi. Mennu faata, wolu faata le. Bari atelu ye continue, ali ye ali la naafuloo ɲiniŋ. Bari atelu bankudiŋolu mennu be siiriŋ, moo miliyoŋ 2, ɲiŋ maŋ ke politiki kuu ti de. Because ɲiŋ moo wo moo diŋ si faa noo ɲiŋ to le. Hani NPP nkoo diŋ si faa noo ɲiŋ to le. GDC diŋ si faa, UDP diŋ si faa, hani i maŋ tara political party wo la, i diŋ si faa. Maadaama semboo te i la, i si booroo saŋ noo dulaa to, dulaa meŋ ye a loŋ ko a safeta. Ala ye kuu fula le daa, kuuraŋo niŋ kendeyaa. Hadamadiŋo niŋ i be kendeyaa kono fo i ye kuuraŋ. Bari atelu mennu be lamoyi kaŋ, niŋ ali diŋolu kuuranta, ali miira silaŋ, ali la wo diŋolu la life-o be ke la ɲaadii le? Because boori kuruŋo lelu be pharmacyolu kono, boori kuruŋo lelu be lopitaanoolu kono. Mister Dabo diŋo meŋ faata nuŋ January karoo tili 1, booroo meŋ ye a faa, paracetamol syrup ɲiŋ, a ye a saŋ mintoo? Tanje Health Center. Wo maŋ ke pharmacy ti de. Tanje la lopitaanoo to, a ye booroo ɲiŋ saŋ wo le to, wo le ye a diŋo faa. Wo diŋ sunkundiŋ, wo le mu a la diŋ foloo ti. Bii karoo tili 27. Bii le mu January karoo tili 27. Kere Fatou ye meŋ safee, bii le mu tili 27. Doctor Samateh be meŋ fo kaŋ statement o to, wo le mu ko, kuuraŋo meŋ ye ali la dindiŋolu faa nuŋ, kuuraŋo ɲiŋ maamanta le koteke. A ye dindiŋ kiliŋ faa, i suspecta dindiŋ 39 be kuurandiŋ. Bari niŋ i ye a moyi 39 suspect, 39 cases. Wo le mu, wo la, a saasaa be keriŋ ne. A munta n si a fo noo dindiŋ 39 bii, i jikita ko kuuraŋo ɲiŋ be wolu la. Ali ye a loŋ a be labaŋ na ɲaamiŋ baŋ? Fo Gambia diŋolu, atelu be sii la le baŋ? Ali ko ali be Ala le batu la, a ye malaayikoolu jindi naŋ baŋ, ka ɲiŋ tilimbaliyaa bondi ɲiŋ bankoo kaŋ? Niŋ moolu be diyaamu la, ali ka bala, ali ka a fo moolu ye ko, ali ŋa a tu Ala bulu, ali a tu Ala bulu, ali sii kendeke de. Ali sii tek, ali a tu Ala bulu. Bari niŋ ali maŋ ali hakkiloo tu, ali la sooma turoolu, ali bee be i baadee la le. N te a naa fo la astafurulayi de. Niŋ meŋ ye a noo ye a fo n ye ko Lamin Silla be banku diŋolu danka kaŋ ne. Because bankoo diŋolu ɲanta lafi la i faŋ na le. Bankoo diŋolu ɲanta i faŋ maakoyi la, janniŋ Ala be i maakoyi la. Ali ɲaa be a la moolu be siiriŋ, i be bankoo tiɲaa la, i be bankoo la keetaalaalu tiɲaa kaŋ. Banku diŋo bee be siiriŋ, a ye a bee ye a bulu taŋa la ɲoo kaŋ. I ka a miira ko ɲiŋ bankoo diŋo le. Billahi, ɲiŋ bankoo a ka munta i ye i donto a la le. A maŋ ke i taa ti. Ali sii tek. Ali sii, ali malaayikoolu batu, i be a kaŋ naŋ. Adama Barrow niŋ a la moolu, mansakundaa ɲiŋ, i niŋ ali talaata waati wo waati, i be kiidewo dundi la ɲiŋ bankoo kaŋ ne, kiidewo. Bari dindiŋolu mennu ɲanta bankoo keetaa la, niŋ wolu bee be faa kaŋ kiliŋ kiliŋ, mennu fanaalu ye wo diŋolu wuluu, i maŋ naa balafaa soto wo diŋolu ye. Because niŋ Gambiyankoolu balafaa soto i diŋolu ye nuŋ, i be silandi diŋolu la puru i kana faa nuŋ, dambi nuŋ n be ɲiŋ stop la le. N be a stop la ɲaadii? Adama Barrow sembe te a la. Ntelu le taa mu n na semboo ti, because ntelu le ŋa a dii a la. Niŋ moolu maamanta tili kiliŋ, wallahi janniŋ i be a fo la 12 hours, ɲiŋ bankoo kaŋ moo wo moo ye ɲiŋ boori kuruŋ dundi, i be a bee arrest la le. A ka waafi daa wo daa, i be a bitikoo bee soroŋ na le, wo ye a pharmacyŋo bee soroŋ. Bari niŋ i ye a je a bitikoolu be operate kaŋ, mennu ka booroo fanaŋ dundi, i be a continuer kaŋ, i be a dundi kaŋ. Because i ye a je le karankewo ye je ɲaamiŋ, a ka i la safewo baarandi wo le ɲaama. Gambiyankoolu maŋ lafi Gambia la, i maŋ lafi i diŋolu fanaŋ la sooma la, wo le ye a ke ɲiŋ bankoo diŋolu be faa kaŋ ko daboolu. Bari hani ntelu la dindiŋyaa waatoo, niŋ Saajii kuuraŋo dunta saatewo kono la, saajiyoolu be faa kaŋ, saajiyoolu be faa kaŋ. Saatewo moolu ka wuli le ka feeroo ka kuntu ɲiniŋ sa kuuraŋo ɲiŋ teema, saatee saajiyo bee kana faa. Bari ali be siiriŋ hadamadiŋo la niyo kummaata ɲaameŋ. Ala ye hadamadiŋo buuɲaa ɲaameŋ. Ala ye hadamadiŋo yaamari, hadamadiŋo ɲanta hadamadiŋo buuɲaa la ɲaameŋ. Moolu ye booroo dundi bankoo kaŋ, i be hadamadiŋolu niyolu kasaara kaŋ. Wo bankoo moo miliyoŋ 2 bee be siiriŋ, ka i bulu taŋa laa ɲoo kaŋ, i ka a miira kuu maŋ tara sotoriŋ wo bankoo kaŋ. Ɲiŋ bankoo, billahi, niŋ ali maŋ wuli, ɲiŋ bankoo te sooneyaa je la. Because Allah subhanahu wa ta'ala faŋo le be kamfaa la ɲiŋ banku diŋolu kaŋ. Bari Ala la marsandiisoo le be tiɲaa kaŋ. Hadamadiŋo le mu Ala la marsandiisoo ti. Niŋ hadamadiŋo ye i ɲaa tiliŋ wo moolu la, i be wolu kasaara kaŋ, a ka Mansa Tallaa kamfaa le. Aduŋ Ala la kamfaa, m bee ye a loŋ ne wo te kayira ti moolu ye. Ala la marsandiisoo le be tiɲaa kaŋ de. Dindiŋ ɲinnu mennu be faa kaŋ, dindiŋolu mennu ye a loŋ i te diyaamu noo la, doolu ye diyaamoolu noo, doolu maŋ diyaamoolu noo. Feŋ maŋ tara i samba kaŋ alikiyaama, fo banku diŋ kuruŋolu, banku diŋ kuruŋolu. I be bankoo diŋ kendoo dindiŋolu samba kaŋ alikiyaama, mennu ɲanta ɲiŋ bankoo keetaa la. Bari wo mennu ye wo diŋolu fanaalu wuluu, wolu maŋ naa keeyaa wo diŋolu la life-olu la. Ali a jiibee, bii January karoo tili 27. Bii Doctor Samateh be diyaamu kaŋ, Kere Fatou be meŋ safee kaŋ, wo le mu dindiŋ, ɲiŋ kuuraŋo ɲiŋ meŋ ka dindiŋolu faa, dindiŋ kiliŋ faata foloo. Meŋ keta kidney failure ti. Bari suspecta dindiŋ 39. 39 cases. Wo be bankoo kaŋ. Gambiyankoolu, ali wuli. Kuu fula ali be wo le ke la. Ali be wuli la le, ali ye kuntu ɲiŋ ɲaato. Or ali ye continue, ali ye ali diŋolu baadee. Period. Ali be wuli la le, ali ye kuntu Adama Barrow niŋ a la ɲiŋ moo kuruŋolu ɲaato. Or ali paree, ali ye ali diŋolu baadee. Because kuuraŋo te baayi la. Ala la kuuraŋ, Ala ye kendeyaa niŋ kuuraŋo le daa. Hadamadiŋ meŋ be kendeyaa la, wo le ka kuuraŋ. Niŋ a kuuranta, a be taa minto? Lopitaanoo to. Wo lopitaanoo to, wo le ka safeeroo ke la, wo le ka wo booroo waafi i ma, meŋ be ɲiŋ noo ɲiŋ faa kaŋ. Niŋ ali maŋ wuli, ali wuli waatoo la, ali be paree la waati walla waati, ka ali wuli, wo be a tara la it's too late. Gambia, ali wuli. Now or never. Dindiŋolu la saayaa must stop, and it must stop now. A ɲanta jari la Gambia diŋolu ye kuwo bee la. Tumoo meŋ na moolu be i diŋ faa kaŋ, waraŋ wo diŋolu la saayaa, i ɲanta bantabila le hani niŋ a tara i niyo be bo la jee. Niŋ a tara ɲiŋ dindiŋolu ka diyaamu noo, i be a fo la le n na wuluulaalu ye n betray le. Niŋ a tara ɲiŋ dindiŋolu ka diyaamu noo, i be a fo la n ali niŋ i baabaalu ye, ali ye n betray le. Because ali maŋ loo noo ka n na right fight. Niŋ a tara ɲiŋ dindiŋ 83 faata waati bee, Gambia biriŋ Koina fo Kartong, moo bee wulita. Sulamantu bankoo to, political kuu te ɲiŋ ti, ka pressure laa mansakundaa kaŋ, dambi nuŋ Adama Barrow ye ɲiŋ moolu bee arrest, dambi i ye i la pharmacy bee soroŋ, dambi nuŋ Gambia diŋolu la life o tankata. Bari biriŋ ali siita, ali ye ali bulu taŋa laa ɲoo kaŋ, ali ye a miira everything is okay. I maŋ a je continue de, i be booroo waafi kaŋ ali ma, ali diŋolu be continue ka i be faa kaŋ koteke. Ɲiŋ, ate le be a stop la. Or ali continue, ali ye ali diŋolu baadee. Ali abaraka, ali niŋ ali baadiŋmaalu. Lamin Silla, Bronx, New York. N be a fo la Gambia diŋolu bee, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Now or never. Ali wuli ŋa ɲiŋ bankoo bondi. Niŋ wo nte, n be n diŋolu bee baadee la.